pour les questions touchant au maintien de la paix et à la sécurité internationale. Comme tous les ans, Azali Assoumani a gâché encore l'unique occasion de faire connaître notre pays au monde entier. C'est à la tribune de l'ONU que chaque pays plaide sa valeur ajoutée, ses revendications, son hospitalité et son positionnement géopolitique. Azali Assoumani nous a ridiculisés avec un discours qui est tout sauf pour les Comoriens. Il a lui-même démontré à plusieurs reprises, aux yeux du monde entier, qu'il parle au nom de sa délégation. C'est en tout cas le refrain qu'il n'a pas oublié, même si quelquefois il parle au nom de son pays, de son gouvernement et de sa délégation. Mes chers compatriotes, la délégation d'Azali, c'est sa femme et le valet Dulkamal. Devant les caméras du monde entier, on les voyait comme des sauvages sortis de brousse, éblouis par les projecteurs, ce qui les a donné de la fatigue du sommeil. Que retenir de son discours ? Des élections brillantes du secrétaire général de l'ONU, président de 66e Assemblée. Il trouve New York belle et intrigante. Il se positionne comme allié incontournable du Maroc contre le Sahara et l'Algérie. Il dénonce les changements institutionnels dans le monde tout en mettant un doigt d'honneur au peuple comorien. Il fait un appel du pied à l'Israël et pile et brade Mayotte. Il se soucie du peuple afghan, mais il n'a rien à cirer des Comoriens. Azali nargue tout le monde. À l'ONU, il plaide là-bas pour que le Comorien accepte sa justice. Ce qu'il plaide pour nous, c'est d'accepter d'être enterrés comme des chiens. C'est d'accepter d'être tués et torturés sans jugement. C'est d'accepter la dictature comme modèle. Non et non. En matière de justice, vous êtes le plus mauvais dirigeant du monde. Aucun Comorien n'accepte et ne donne crédit à votre justice. On a vu un jeune du même village que tristement célèbre Djae Ahmada Chafi, ministre de l'injustice, se fait torturer, humilier, tabasser, parle de la conférence de Paris de 2020. Cette conférence, il n'a rien eu, mais il continue de se ridiculiser encore. Il n'a pas oublié les nouvelles technologies de l'information, son pire cauchemar. La loi pénale qu'il a évoquée à l'ONU, c'est la traque des Comoriens sur les réseaux sociaux. Il a parlé de la dialogue et la mission de l'Union africaine aux Comores pour se glorifier de ses assassinats. Bref, mes chers amis, le discours d'Azali reste du bavardage et du gâchis pour les Comoriens. Non, monsieur Assoumani Azali, vous ne nous représentez pas. Vous n'êtes pas légitime. Vous êtes une honte pour notre nation. Merci de votre compréhension. Bravo, bravo. Donc, vous me remettez, encore une fois, applaudissez très fort. Hama nde heli namwambia ukaya ye hutuba yahe lugha ya Shifarantsa, ani nde hutuba imbi yahe manifestation ya usiku wa leo, iwashiha oharumwa msafara wahe le fujari la Azali Assoumani, ikao ndo yaufanya oharumwa na mumre horiho Azali Assoumani uka hafanya zindji mahuru. Kadjari représenter mbapvi hano mahala yahenda, kadjari représenter mbapvi hano. Baada ya raidunga hutuba inu, ngaridjo hidunga wiyo ye hutuba inu he lugha ya Shingereza, walakini usiku wa leo ngaridunga wadjau, haubadilisha. Ngarendo raidunge pvadzima na Docteur Halid na mumreme kotiku, yarambiye zo. J'invite notre frère le docteur Halid qui va nous faire ce même discours en langue anglaise. Docteur, tsagelia hunu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwezi rirongoa kikomori hata Azali kadjaelewa. Ahara uroha. Ridja harumwa eshizungu tsena, ndekeli iyo. Hata wazungu kwatsuelewa izo rimwambiyao. Nge leo ngarendo harumwa Wangereza rawaonese uka ngasi harumwa taabu. Wambe se ngadjo ka amani, djo hana ndrongoo, wadjale bwana woyi yarohe haraka, inshallah. Amina. Dear comrades, the United Nations General Assembly is one of the six principal bodies of the United Nations. It has a special advisory role in matters relating to the preservation of peace and international security. As every year, Azali Assoumani has wasted yet another opportunity to showcase our country to the world. It is at the United Nations that every country advocates its added values, its claims, its hospitality, and its geopolitical positioning. Azali Assoumani has made a fool of us with a speech that is anything but for the Comorians. He himself has repeatedly demonstrated to the world that he speaks on behalf of his delegation. This is the same chorus that he has not forgotten, even if he sometimes speaks in the name of his country, his government, and his delegation. Dear compatriots, Azali delegation is his wife and his servant Dhul Kamal. In front of the camera of the whole world, they were seen like animal coming out the pouch, dazzled by the spotlight, which made them tired and sleepy. What to remember out of his speech? Brilliant election, brilliant, brilliant election of United Nations Secretary, President of the 76th Assembly. He finds New York beautiful and fascinating. He positioned himself as an inevitable ally of Morocco against the Sahara and Algeria. He denounces institutional change in the world while giving a middle finger to the Comorian people. He makes a call to Israel and warns himself of Mayotte. He cares about the Afghan people, but he doesn't give a damn about the Comorians. Azali taunting everyone. At the United Nations, he pleaded there for the Comorians to accept his justice. What he pleads for us is to accept to be buried like dogs. It is to accept to be killed and tortured without trial. It is to accept dictatorship as a model. No and no. When it comes to justice, you are the worst leader in the world. No Comorian accept and give it credit to you justice. A young man from the same village as the infamous Djae Ahamada Chanfi, Minister of Injustice, was tortured, humiliated, beaten, and had his hair cut in front of a camera. This is Azali justice. As he is haunted by emergence, Azali talks about the Paris Conference of 2020. This conference, he got nothing, but he continued to make a fool of himself. He has not forgotten the new information technology, his worst nightmare. The criminal law he mentioned at the United Nations is the tracking of Comorians on social network. He spoke of dialogue. and the African Union mission to the Comoros to glorify himself for his assassination. In short, my dear friends, Azali's speech is still no sense and a chance for the Comorians. No, Mr. Assoumani Azali, you do not represent us. You are not legitimated. You are a disgrace to our nation. Thank you for your understanding. Halawe! Halawe! Ewa. Asante. Yeba. Ena wababaiha. Ewa mkuha. Ewa mkuha. Ewa mkuha. Ewa. Ewa babaiha. Yeba. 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 Azali. Yeba. Ewa mkuha. Wana hatru warendwa zio, wangamizwa ubafume. Yeba. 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 Yeba, yeba, yeba. Yeba, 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 yeba. Hop, hop. Nalawe! Hop, hop. Yep, yep. Yewa bunguha, yewa bunguha. Yeba. Wale shangwani. Wale shangwani. Aibu mindo yahao. Warende haja maba. Warende haja maba. Yeba, yeba, yeba. Wana si tulonda sisi, nazareka muda. Yeba. Yemi jidu inu leo, iwabonga. Aina Mungu maziro, warubini wayo. Yep. Yep. Amoyo, ina zero. Yep. Watu wana, warendea malala. Yep, yep, yep. Oha. Yep, yep. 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 Wadjuha moyo. Wadjuha, wadjuha, wadjuha moyo. Wala o wana. Yep. Nalawe! Yep. Yep. Yep, yep. Hari satanu. Yuno dhwamana Azali no wandrwani. Yep. Yep, yep. Yep. Mabuwa watukufu. Yep. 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 Yep, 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 yep. Et une promesse, une promesse sur la place de l'Indépendance au Comores, on va mettre le feu. On va mettre le feu. Ça, c'est une promesse. Yeba. Ewa. Marahaba mendji djidji, na mumreme kotsi ku mwananyasi Atu. Uka ngasina besoin ya ho attendre la montre. Wa attendre la montre pia. Rowa zina, rowa heza, rowa titi. Baada radunga ye hutuba yahatru yahe, yaonesa ufujari ye makalima mayi yalawa harumwa le tengwe lahe dunia, harumwa le bangwe lahe dunia, latolwa ni Azali Assoumani, ratsunduma mbapvi hanu. Riyamba, ngaridjo yamba ha lugha zindji. Baada rayamba he lugha ya Shifarantsa, riyamba he lugha ya Shingereza, apvasa ngarilo rayambe ili Uarabu wele. Hayini mdru udjuo e lugha ya Kiarabu yaelewe, sha narilinde e lugha ya Italien, ukaya iyo handza matale, no situka mesemu mongoni mwa matale, ngamdjo zamba e Shiitali. Apvo nge ngamdjo para Ustadh Fahar. Afikiri wambe se, ngamdjo, Atu. Ewa, Atu rakati ya. Ngamdjo mwambiani hadisi ukaya ufujari ulio hontsi dju. Na mwende mwangaliye ye amali ya hondro walio Farantsa uka iyo nde yadungwa apvasa. Ze nyumba zawo zitrilwa mndro. Ye magari yahawo yatrilwa mndro. Hahwandza ukaya pvasihwa, hama nde fundi yangu yanambia amba uka iyo shisa. Shisa. Hayini twabiya mbi apvasa ngazitsaho zifanyiwa yamba uka wandru wahe daula ya haki, wandru watsahao. Hayini ndrongoo ye sirikali wandru wa Azali Assoumani, wedungu waifanyao, ili warihundre madzina warikaze, au uka ngaridjo uredjei dingoni. Nasi ngari pvanu, wallahi, billahi, tallahi. Karina uroha pvanu, tsi mpaka, mpaka, na ngamwamini ukaya ngudjo sa pvontsi. Ngamwamini ukaya ngudjo sa pvontsi. Apvo nge nadunge pvadzima na Ustadh Fahari, yarinike ye hutuba he lugha ya Shiarabu. Shukran. Kwezi watukufu, hama nde namna mdjuao ya uka pvanu, o wandru waendesao eze ndrongoo zinu, wasaidiao le fujari linu, wanu ndo wazungu, sha ngwapvirao mbapvi titi uhusu Warabu. Sha ye ya leo, ika ulazimu ike e discours ya leo ngarongozao e mafundi ikayao, ngamwonao ze twabiya za isa zendao na utsambalia pvo ntsi dju hatru. Ndo wakati ya namna ulio, ngedjo lazimu basi ritsonesa uka hata mpaka nde apvasa, ngasi pvanu ngaridailiyao e daula ya haki. Sha inu discours yaka ulazimu ifanyiwa ne mwanama mtukufu Mohamed Ibrahim Marouf kayao, hatrende pvanu hadja hakawonesa, haswatan nde zilio Komori. Ya uka leo, entsi yahatru namna ya waswili, oliyo ya uka rione uka Athumani, zitso dzima nde yandi yahe ntsi yahatru, sha rika uha ngaridjimanao, wasi ha wasi, hirentsi ye mndru ola. Haizo, aya mbili, nambiye mafundi ya ukana, risomesiwa, Al-Imamu Shafi'i, hamba ukana, enge kapvadjadja aya, hau kapvadjadja sura, harumwa Kur'ani kati wal asr. Basi, wal asri, basi djotosha. Oliyo Mwenyezi Mungu hamba ukana, bismillahir rahmanir rahim, baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فأين أنتم يا علماء جزر القمر؟ أين أنتم يا منظمة العالم الإسلامية؟ أين أنتم يا جامعة الدول العربية لما يجري في جزر القمر؟ أليست جزر القمر دولة إسلامية عربية؟ فكيف تتركونها في هذه المهزلة تحت يد الظالم الفاسق المجرم عثمان غزالي؟ يا الأمم المتحدة، هل تركتم هذا المجرم السفاح عثمان غزالي لكي يطلب حقوق الفلسطينيين وحقوق بلاد آخرين والصحراء بين المغرب والجزائر، وهو نفس الشخص هو الذي دمر جزر القمر؟ Haizo ngarambiao emafundi watru wa Komori, rwambie ukana, ebana mtwambia Azali zo masoma hindri, hauka Mnyezi Mungu hamba ukana, لم تقولون ما لا تفعلون. Pvapvo kaswida yambao atasifu dawa, eko sifiyo mndru dalao. Yapvo ne وأنت سقيم, nawe ngawe mwade. Eunu ula bada umiunu ya uka ngodjuwa urenga mvio. Zadadi pvanu ele dzadze la mdrumshe waho ilo. Eka mndru ngono mahala na madabala mndru kantsi, yaine secrétaire ya ndo mwambia ukana, antsi hapvo, ndrongo kadha, undrangazize yapvo, ba izo nadjwandza nambe, e mwandza budja wala isa hamba. Sha ngondo warenge mdzadze wa hamba pvala ngamwenda ushindoni, au ngondo, wala duwani wondo warenge le pvwanya lahe mapesa, au usoni mndru mdzadze wa mada wewe kwa hamba mndru. Aibu! Yadje yaheza, ba ntsoda one kwa tazila. Eka mtsuona. Ndo mimeni ya kantsi pvala mada ile, kamwe mndru mpvaza hijabu, au mndru dingoni iho. Ba hata protocole na étiquette, madame ya uko dingoni. Apvo nge ngamwambie mafundi wa Komori. Ba juzi, ntsudjuwa pvanu walamuha. Wende warenge ya uka, hari ngapvo mndru yalapviza mtrume. Engapvo yalapviza mtrume hama Azali. Basi wari mwambia ni ukana, لم تقولون ما لا تفعلون. Azali hapvashiya. Aviyo hadungana na wandru, apvambe makosha raba nele koti la tijila lirondo wa dahumi, henda kalantsa drapeau za wandru. Eka nyi wandru mlona hamu ne ntsi iyo, eka nyi wandru mlona haya. Mdjo condamner acte Ahmed Azali. Halafu, o utufumu wahahe, hende hwamba ukana, e Palestine iyo, nge lazimu iyo, ike namna kadha, na ye nge lazimu iyo Sahara ne désert iyo, entre ya Maroc. E pvanu mdo ule shangwani hwangamize mna ntsi walaya. Ngondo wandru wambia wandru ni kwa wandru leçon. Iyo, e maulama udo wabidi wamwambie. Halafu warambiyao nyi wandru mlo Komori. Ya uka ngamula nao. Nyi wandru mlo Komori. Ngamtao ze nyumba izo mlo. Eze nyumba izo mlalao ne magari yao ya wandru walo hunu. Eka kamtsudjuwa madjina iliya, mtsirenge ze mali za diaspora mtsitashoka. Nge lazimu iyo mdjuwe ya ukana ya diwani Azali. Leo mdaza, wadja wandru wiho wadje wamdaidiyeni warongoa wafungwa na nyi yapvo. Pvanu sisi yo unafiki wa shikomori, ndiyo ndo ambeza kweli wamba pvale na kufuru. Sha ngo watoto wala, watoto wa subuti wadjo wamba ba inyi watoto mlo Komori nyi wandru wendza shonga. Wandru wamba wenda kantsi amba sina shonga. Nyina shonga, nyi wandru mwangamizo mtsona madji, mtsona mwenje, mtsona msomo. Emwone juzi, e lapitali, mwone shetanda. Warenge mbadara, ntsudjuwa ila makurushazi, ntsudjuwa ila mafiruwari. Wabaya, le panga lahe, ele kodoro ya lala. Emwade hatru hake hamano kafi amba, ele vushe lo manu wanu, nono waraka uona harumwa Facebook yatsuka, ila rika pvala rika ushe le vushe liye bari djo karifu. Halafu leo, ngwadjo hamba ngapvo maulama u Komori. Waonao zidjiriyo, ikayao efasira pvala eswala izilwa ho prison. Haina mndru udjo towa prison ya Komori. Yapvo kana udjo uswali ya ukaka pvatsi urahafu motsi. Eya pvili, eswala izilwa ho molopitali, haukana pvo uka urahafu, nge mndru hadjo swali, haukana shuruti ya swala, atwahara, apvo nga nyi maulamau, mdjuwa prison namna iliyo, nyi maulamau, mdjuwa ze lapitali namna ziliyo, nyi maulamau, mwonao ze nkodo zinu, nyi nde mwabidi mtahadharishe umma. Halafu leo, Azali hata fanya ze aya mlala. Azali abuliye liwati, liwati. Mwenyezi Mungu hamba ukana haina mndru mdjo mparisa ngufanyo ye amali ya kaumu Lut. من وجده يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول. Ro urando, ro urando ibidi wa ulowa, wo nde usilamu. Inde mana yapvo konga pvo kaumu yangamisiwa sababu ya zindrongo zinu. E risala yinu tsikandza nimpvesheni nyi mafundi ya ukana. Namlinde adhabu ya Mwenyezi Mungu. Abdul Hamid Kishki hamba ukana. Haina mndru yarenda nayi. Ifo mzambe ya ukana ziya, ika haraya, wandru wamba Mwenyezi Mungu ya mtowo. Nyi maulama wa Komori mndade hawanafiki wendji. Haukana ngamwambao si uri ulwa wao ridaze, ritsishemeze. Sha kamtwambiya uri uwo. Wadzadze wendji wadzadze wadje Komori kwatsusubuti. Owana wanu ibidi wabala wadje Komori wawazaa kwatsusubuti. Iyo nde viol, iyo nde dhulma, wo ndo widzi, wo ndo mndru hitswa Azali ya ufanyao mdaza. Hatsehe na urariye Kur'ani na ufasiri namna ntsao. Kapvatsi fundi yeka mdzima apvo yarongoa. Leo, mdjanga mwambao ya ukana, hari ngapvo mndru yamba ukana, hari mtrume Nuhu hakaunwa mvinyo, mdjuhanyo tsi piya. Eka leo basi dza hambeni, pvako ni mema dhwamana, Docteur Abdul Hakimu. Hauka Docteur Abdul Hakimu wewe, ngawe yapvo ngasina maha mitsanu, Azali he wandru wafu, hafungu wandru, ngushiriki, ngena walimu, usiku mdzima warongowa, no usiku wamba ukana, Sambi ngena mbarongo ndjema yarenda, sha ngena zembi zahahe, yapvo katsu wa udhulumia namna iyo. Yo tsi ndiyo kaulilwa Docteur Yamada yambe namna iyo. Saidi Burhani, wa mndru wasoma, udjuwawo dini, eka nyina hu, mbuliya, owatru fumbuo, ndo warongowa harumwa Facebook. Apvo ngamwadjuwa unyo ndo mndru pvanu, watru fumbuo walo Facebook warongowao. Wao kwana ukalmeje, wao kwana uta amani ya uka kwadjasoma. Watru hamba ngaridjo ulipva, watru hamba na pvandjia djau. Apvo nge, mshindwa ni ya burukane basi, ndo mana nimwambiyeni pvanu, ya uka événement ya pvira, pvandjaka pvanu. Na mdjuwe ya ukana Komori karitsina besoin ya fundi ulo na doctorat, au yasome mahala kadha. Eka usoma makalima mayili, huyarumiya hwamba inu halali, inu haramu, ngaridjo hustehi, rana mndru udjosoma makalima shihu yatsodjokana mana. Basi nafikiri ngawe pvanu ngofanya hazi ngolipva, Sha kuna haja ne ntsi yahatru, utsiri amrisha sisi. Enda mbiye owandru mbaho wa Itsandraya waziye horenda nayo wa Komori. Eka kweli. Enda mbiye wandru mbaho. Sha tsawe ngondo warende ndja mufti. Wandru unikwa gari, unikwa logement, yaheza tabu zilo Komori, ule Farantsa watsuparo zamba. Yapvo ngwadjo djifanyise dawe na Docteur Shami. Docteur Shami yasomo. Tsena hasome emahala wandru wendo wasoma, au kasome ya iho, edini ya nda ya hudja. Basi pvo yasoma, nge Japon, alola japonaise. Sha, utabihe ne ntsi yaho, we Mkomori, wendo Komori ina usiku, sha riwono, omhadhwara wende wakofanya. Ule mhadhwara wa kinafiki, ya uka ngwendo mtsudje, wendo wambe ukana, eka ngwandzo ulowa, ngwandzo amani, ndudje na fuko djindwadji. Kawatsi mri yadjibu, kamdjibu, basi meri tsalidjibu. Bawe mana nihudjibu ya ndizo nasoma. Hari eka hudungu tsena nguhuwo ndjiye na fuko la saya. Halafu eka ende hata kutsina pvanu wataliya, neze ulawe. Ezinu zisome ya dahuwo mbezira pili no mnafiki. Akutsuziye ukana utsiwa mndru bure. Lelo uwone zadjiri na umini. Kwambali. Eka wafundi wa kweli, izo ndizo wabidi usiku wa ndzane. Ya uka usiku wa djuma, wa usiku wa idi, wa mfumo, wa usiku wa urenda zema, wa usiku wa swadaka. Una usubuti wambiye djayo katsi djawo. Ngamdjibu pvanu, owakomori waridunga pvanu piya waone. Ya uka, Ibn Haram, tsena ngamtsamba pvanu ya ukana. Hadja hauwa na she wandru wafu, Ikoni kama disowe. Ngena twabiya zirenda, ona duwani sha izo tsi ziye harantsi. Halafu, hili ni mahakama hata leo kadja hapvana. Hadju hadju zaka urongoa harumwa micro, halapviza ma journaliste. Ikoni kapvatsi mdji, otoka hata na kubali, otoka na tukubali. Kapvatsi mdji ulo na maulama wa dini hama Ikoni. Kapvatsi mdji ulo na ma intellectuel hama Ikoni. Kapvatsi mdji ulo na wandru wentsi hama Ikoni. Harumwa Ngazidja ila. Awe Komori. Yasa djiri hindri. Kama ni sofu wala lola Ikoni. Emdrumshe uparo Habiba wa Abdallah Halifa, ancien président de l'Assemblée. Hafu, hasa mwana ndo Simo. E Simo uwo kapvatsi paro na ndrongo za hayi, juzi yenda hata hati djisi lipo, na mapano ya mata ya vuliza shababi. O shababi wa ngamiya, wa mreme ya koti. Hata lelo ngalidinda wafanya mahakama, hauka yatongeza madangazo ya hafa. Kama liso ya mfumo wa Komori, kama wanu watata zao. Notable ndo udjo djistehi, ma notable ndo wanu, ba wanu, wafanya ada, wawirati, wafanya hazi wale mbahiru za wanu. Sha notable kuna udjuwa urenge nda miha madangazo, wado wado ndjamo biro ni kwa mapesa. Basi kama liso fu juzi ya djipermete, hamba kana uwaza mahakama, na ina mdru udjo fanya bêtise, udjo mfongowa. Hana ulasha mbali, harumwa micro, asubuti yamba ukana. Ngamina mabandi wa Ikoni, ngamina na mabandi wa Bango la Hambu. Yatsi makaulu ya mwanadamu, usubuti ya yambe no kwa maniso. Enga Ikoni, kadjarengwa ni mapande, ni mapambano, ni wamezi, basi kaulazimu, wadjiri réaction immédiatement, kama ni Sofia taye esquisse. Ya biro namna urongoa. Sha Ikoni wadaza baka wandru ndiko ni kwa mapesa. Ngamtimizi no wambiya ya uka. Iwa baba mndru wa banyi ma notable. Kapvatsi notable Komori. Ema notable wafu wa sawa tawa tawa hudu. Sha nga nyinyi ma notable wa kweli. Wakati wa Samata Hamada yanu nyi wa ufaya, mabeti djau. Basi, kama ni Sofia rudi ha mfanyi ya ni droit d'honneur. Amba ukana, eka président Halima, yo urenga mapesa, aya hantsi yo urenga mbele pa ihantsi bana. Eka wana wandza shoga wadja ya ndoto waye wanika. Azamba ukadja zamba. Azamba yo aibu wa baba yo ukana kamtsufanya hazi. Sha ngamdjo urenga za filu wa ramkazi mdru baba miharuma. Kamdjuwa valeur ya mharuma. Mharuma ali wazara urari ya utafanya ulatsa. Arenge le va una hanyo libaya ne makosha raba ya hanyo abamba tsola kutsozungulia. Banyuwe de marende ho wamezi. Awange, eka kapvatsi mikoni ya zamba. Kamrego pvanu Place de la République, ni laani na mbe mafundi ya uka. Namliliya ngambi ya Mnyezi Mngu nyi mafundi mlo Komori. Kapvatsi mtsi wa dani, ya nasihi wa wana wanu watsidjimane. Kapvatsi mtsi wa dani ulaani ye zitwabiya mbi. Azali inu nuhusi na nuhusi, wa Mnyezi Mngu ya uta utaliyo ni adhabu inu. Sina ukamle, sha kama ni soefu kaza twari uwa. Ya pvuwe le jeshi la jari liuwe. Ya jeshi mwiti juzi, yende ya rongowe kila be namna ila. Yakeka hunu mndru wani ya mdjibu, izo ndizo nakaza nimwambiyeni, owarabu wao, wao wakumula dja Azali, eka mndru wa fasira تبت يدا أبي لهب وتب hautimizi. Wale yakavumbula wala Abu Lahabi, baso mwisizoni hamba ukana, وامرأته حمالة الحطب. Uwo Azali mwendza shonga pvahe daye na habari shonga, ngadja Abu Lahabi, ne mdrumshe wahahe, في نار جهنم, wandru djeke wafu, e mafundi wandru dja mabe, wandru kado fubuwe ze mbi zaho wafu wahanyu. Eka mwandzo fubuwe ndje mara twiziona wandru wahu. Ena iyo Azali yatsuka hwenda, wo matsucha mfayizo e dini ya tayi. Mkausoma mdjo msomese. بلغوا ما أنزل إليكم من ربكم. namsome izo mwasomesiwa. فإن لم تفعل, eka kamdjasomesa, kamdjamba izo mwasoma, فما بلغت رسالته, yapvo kamdjapvenuwa e risala mwapvehwa. Nanyi mdru hamba العلماء ورثة الأنبياء, e maulama wao ndo warithio e manabii, e fasi yawo ndo usoma izo mwazisoma, وقل الحق من ربك, hamba izo wasoma. فمن شاء فليؤمن, utakandza kutoamini, ومن شاء فليكفر. Yo nde risala lelo, nakaumwambia ninyi mafundi mlo Komori, nanyi manotable wahe Ikoni, nanyi mashababi yahe Ikoni, risala idjuwa yaukana emana mtso udjuwa radja radja ili Hamada Gazo, pvanu mhulwa ni ya mone, mwade mwado tabayo midjini, inde mana mwalala nyi mashababi, ni wababa, ni djoka mhuzo wana hanyu wa Ikoni, ni makadre, ni maintellectuel, basi kayiri bahi, ola de bani hanyu kamali, sha kana usubuti ya mbeta simu. Eka ngamwandzo mwambilwa, wala kandza nidjibu, nende nisomo, kama nisomo, eka una usomo, basi ele diwani keza tuke namna ila. Basi la wanu walo na diwani, watimizi mengo mitsanu watolwa hazini. Arati wandru kume, hawalipvi, hamba harenge 16 milliards, ali hamba ngudjo wafunga wanu. Nadjari kunge, ngaridjo waswili Komori, sha kadja djorongowa kila be namna ila, yake kahundumbiya umdjibu yamwambiye ukana. Eba nu nyontsi piya nyi sawa, eni kanyina maconseiller, eni kamdjena mna urongowa, eni kanyina akili. Eba nu ngamno nyontsi piya, na mwende mwaone ke mtimizi pvanu, mwone video ya lisana ole gâteau, ama ola de mhaziye, ya zigare mdjomba ya mlisao, watiyele djimbo la I love you, wana unde shambwani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nalawe! Shukran. Azali nalawe. Sina uhendelea no ndrongo yuka iyo ndrongo ya handani. Ndrongo ya handani warumwa, urangu wakati randisa mbwana inu. Ambia atu ya Madjiriyo ndrongo hama nda inu. Ike mbandzi wa Kikomoro yahime yalaani, na wadjau, yatiniye shiuno wandru ikao ngwao harumwa mbwana inu. Na umreme koti kuu ye artiste woyi, urongolwa Ahamada Smith. Ikao ngamdjo hamba uka un artiste internationalement reconnu. Hama Rofu, hama Soprano, hama no wasaya, Jawalawe. Waye, yaonesa ukaya, c'est un vrai révolutionnaire, Ahamada Smith. Kaniho nizo, na ngushukuriyo, ngurande hommage, wandru ikao ngwao harumwa place inu, rangu, ngasina maha mili wa wanangu ane inu, ngaromba Mungu, rimhundre yadje pvanu, yaonese wananya ukaya, uvandzi wahe, ngudjodjo hamba za siasa, yapvo ikao ngudjodjo hamba za mahaba. Ngaruvoshela marahaba mwananyasi Ahamada Smith, izo ikao wafanya, nando, bitini yo shiuno, sabudoba. Apvo ra dhukuru, uvandzi na duge pvadzima na. Azali nalawe! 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 Aibu! Nalawe! Nalawe! Haraka! Libéré ! Marahaba DJ. Ngarikoshilo marahaba DJ. Jeza babi, hata. Ewa, baada ya radunga pvadzima ne mwananyasi yarionesa ihutuba. Ngarendeleo ne zo hutuba zahatru. Ngaridjo kaya ndrongoo mbi zindji. Ikao ndo zarendeha kaya ngazipvirao harumwa wakati rilo unu. Zandisa mbi ngazendao na ukambi, ngazendao na ukandziro. Ngasina wandru ikao ngwafanyao ze tabu izi. Yaheze ndrongoo zidjiriyo. Wajimlisa. Izo ikao ndo zadjiri, oharumwa ze ntsu rakalizo hudja. Ngamwombo Mngu, ike ngamdjo humremea koti ikao ngalidjo uka dziro, emana hafanya msafara wa hule. Yadje yazambe ezidjiro harumwa entsi yahatru, narimremee koti, narimremee koti kuu. Emwananyasi mwengoni mwa wandru ikao wakantsi harumwa ze kanali zaheze réseaux sociaux, hauonesa ezidjiriyo, reze viol, reze violence. Nane zahusu ze ndrongoo za kisiasa, nane mwananyasi Bolt. Ikao, halawa harumwa le djidji la Lyon, hudja yadje yarionese ye actualité ilo harumwa entsi yahatru, actualité ikao kazitsi kaitsi yo rema koti, sha ngiyo ya ulaani, yadje yamwambiyeni, eheli ikao ndo ya shinda yazitanabali. Ngodjo rehanya, ngodjo rehanya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wananya watukufu ikao ndo mlio harumwa le dango ya République usiku wa leo yinu. Tsihundre bahati ho mbiro hangu hunu ili udja ripartage mbapvi. Ila namna ikao ndo rikaweleza rangu maha harumwa bwana yinu. Wenge ngamdjo niswamiha uka ngamdjo ukaya tsidja hunu harumwa hazi za shama ikao ngamshindwa hunu pia. Shambwao Association Faina. Ikao mengoni mweze juhudi rifanyao sha mwono zadjiri leo. Baina za Hadju la Mbadjini na Simambwani ya mwananyasi ikao harelwa hitswa ya makati yanu, hasibabu ndrongoo zokaya utuhumulwa no uka harenge mwana wa maha 12, hamrendezio hammitsi. Oye mwanadamu wo baada yaremwa nyendo, yalazwa pvo ntsi yendo tsindzwa, hahundru wandru wadja wamhifadhwi sha le gari lahe litilwa mndro, lende mwandaya. Yapvo ngamwonao combien de fois ze ndrongoo zilo pvo ntsi dju ngizo ndziro, izo rihabiliwa harumwa mabango yanu usiku rangu laya Tondani. Izo zodjuso wa Komori, sha ngari aminio ukaya pvatsiko mndru djosa twamaya ukaya mbwana yinu, inu mbwana ridjuwao namna rayandisa, na ngasina twamaya uka ngedjo hisa, en faveur yaho wa Komori za mbwana rwanuzi. Amina. Nirenge yapvo. Tsirenge bahati nime pvanu harumwa dakika sojo kazindji, uka ngamdjuwao uka ngamlemewa ho msafara utsondano dja hunu. Sha ili nionese mbapvi harumwa ye actualité ya mwiso. Ikao ngebidi ri interpeller ye wananyasi walio harumwa entsi ya Komori. Oharumwa emidji mbali na mbali, haurenga mfano, ze ndrongoo zadjiri wakati wa mwiso unu, ikao rangu djana masihu, hata leo mziono, zahusiana no mdji wahatru wa Mnungu, no mdji kapitali ya Hamahame Mbwankuu wa Mbeni. Rioneso ukaya zinu nde ze effet ikao mi uzamba hakuu sociologique. Haukaya ye société yahatru nge évoluer yo. Hama nde ze société pia, sha riwaswili harumwa daraja ndziro haukaya ye ya Komori ketsina mlezi. Na ngamdjuwa ukaya heni société ikao ketsina mlezi, yapvo ngedjendesao. Neka ngedjendesao, yoyo ka hama mbuzi ya msiru, nayo yeparisiwa heni mwinyiyo, yekaoneha sheni mdru yetsoirenga. Hairumwe heli yandzao. Riwaswili harumwa daraja udjuza wananyasi walo harumwa libavu linu. Oliho ndeze dégâts ikao yontsi pia nyi Wakomori, nanyi mazahiri wahazo. Zaoneha rangu ngasina mfumo pvanu, ya wananyasi ikao wadhulumishiha, haukaya wa ulwaya, baada ya pvwende succès, ngaridjo hamba sorte ya règlement de compte, hauka mdru ndimwono tsena djana, pvwapiswa nyumba nne, sha kazidjesa yapvo, pvwadi tsena pvwapiswa na duka, limkini haukaya, la mkazi, waho mdji wa Mbeni. Yapvo harumwa izo pia renda ndzari zambe. Handani ngaridjo oneso ukaya, zinu ngizo na ndrongoo ikao ibidi keze interpeller, le madhwamana ikao, ndo wambao ndo warenge ntsi. Hauka pvanu, haina namna itsoka ntsi pva Komori. Nanyi mlo pvanu wadjoka udunga izo na ngo pvanu. Na mshinde mdjoka udhwamana tsi leka mdru ngena titre. Udhwamana tsi leka mdru ngurengo mali. Udhwamana tsi leka mdru ngudjopasha avion, yende mahala yende yatowe discours yambe, mi raisi, ngamdjoka ufanya mkontsi wa ndani usiku fulani. Harumwa wakati ikao, hauta parenthèse harumwa zo ndrongoo izo. Ili nimweleze ninyi nyontsi pia ukaya, pvatsika mdru djo influenceha, hau ye intimideha, hau ye interpelleha he makalima ambao, no wandru warenge ntsi yahatru leo. Hauka eka nde maarifa, eka ndo ujuzi, eka ndo ustaarabu, wallahi al-adhim ngamumlapvioni, kasi washashi maha labda, sha eka nde ze ndrongoo izo risazi waswili, nasi ngarizionao mahala rendao. Ngasina maha yo waza, ngamdjuao uka Nations Unies, ikao ndo mbaba Lukumani yenda karongoleya, yaelezo ka nguoneso ushahidi wokana, ye ntsi ya Komori, ngedjo kahonana harumwa mahadisi ya ndani, ula ndo mahala ratsotolewa ze résolutions zahe she isiwa sha Maore. Hawa Komori mlo pvanu, no waridungao, ngapvo mdru yaparoshiya mba ndrongoo, rangu entsi yo hata leo, yahe Maore ka ngiyo Komori hau kayitsi. Ze ndrongoo izo zirengwa, zirendwa beramu, zirendwa ndo shano shomeya, zirendwa ndo politiki ya Komori, washe hantsi ha stratégie, ili heni wakati, wadodjuso wa Komori hele isiwa ilo. Yapvenge eka ngapvo ndrongoo zorenda, eka ngapvo ndrongoo zadjoka zilawa, tsi ndizo Azali yamba djana, ha ujuzi wa Nations Unies, ya uka ngo nde hontsi mkontsi wa ndani, ngurengo dunia mazahidi, hauka ila, ngamdjuao hele évolution iliyo apva harumwa dunia ukaya, kapvatsi mdru utsaho haja ya mwananya, sha mdru utsaho ze intérêt. Yapvo hauredjei. Harumwa le suala lina kauli ndji. Loheneso wanama haswa. Wahe le bavu la Hamahame Mbwankuu, oharumwa mdji wa Mbeni, nano mdji wa Mnungu kaya. Ze ndrongoo zilio apvahe mashababi, warenge devant. Warenge devant, sha essence ikao ndo rarenga, en tant que shababi, kaitsi bénéfique, kaitsuni réjouisse, kaitsunonesa twama. Haukaya leo yinu, mwendje harumwa midji yahatru. Ngamwonao ko wana wendji, wafanya ze hada wonde mashababi mabani hatru. Ana hata wanashe watru. Mwendo ndja harumwa midji, mwazeze diplôme, zilo harumwa midji kazitsizo waziha, hata leo mdru katsudjuwa mdji mhuu na mdji mtiti hasibabu nde ze ndrongoo izo. Mwendo ndja harumwa midji, wo ustaarabu ulo harumwa midji, ye mbawa ya kitekniki, haina fazi yontsi pia, ngizo harumwa midji yahatru. Sha ngarihuwao dja shiyazi, hauka ngarihuwao hausiya. Wakati ikao wazee wahatru, wakaruma ze mila zahao, ne ze ada zahao, hauonesa usuluhivu wahe midji yahatru, na mdjibaliyo, si mashababi wa leo ridja, rirenge essence ye ndrwadji, namna ya ukopeya, uka leo dunia leo, ngiyo harumwa mikontsi, ngiyo harumwa promesse, ngiyo harumwa mdungano, ngiyo harumwa namna yo concertéana, sha ridjihundru ukaya, ye namna ndzima rilo nayo leo, les règlements de compte. Yapvenge tsika utsandana, nioneso ka ze ndrongoo zinu ngizo na madhwamana, ye madhwamana handa ndo wabidi wabile yentsi, ndrongoo hama nda zinu zadjiri, rilo na mfumo, yakaubidi ko wandru wadjuha djana, wandja harumwa mdji wa Mbeni, no mdji wa Mnungu, waoneso ka ngo madhwamana wakidja ishi wabiriliye, zila ibidi ke waziziya rangu esa usokaya, ye pare ibalwa, ngapvo wananyasi waremwa mawe, ngapvo wadungwa na magari, iyo ndo wakati yakobidi interpeller. Sha tsi leo ramba o médecin après la mort. Pvanu apvaho mdru osa undjia, ye bidi wasi ridjikomeye, ye maraiya, ye madhwamana wahe le bavu, wafanye hazi haukaya, ye guerre kayina uka nyangu, yeka karidja djidentifier, radjidjuwa. Lole mane ikao. Tsitsanga se appel pvanu, nitsaho wazee wahangu, nane madhwamana, wahe le bavu linu, waredjeyi harumwa mkontsi wafanywa juzi Mbeni, wa interpeller Hamahame, ya Hamahame wasaisisse nyafu ambaya, hauka le bali nlika juzi, oharumwa mdji wa Mtsamdu mtsiliwaze, na itsikudi ya washili, ze ndrongoo zinda zinu wizo, pvadjiri ze dégâts matériels zinu, zidjiri harumwa midji iyo, zila wa leo zindja harumwa Hamahame, no nde nyafu ambao. En tant que mwana, yalawa harumwa le bavu ilo, yalawa harumwa yenye iyo, ngamdjo pvanu nidjuze, na be kapvatsi wandru wadjo dja rundile ndazi, hauka mdru yarenge ntsi yahatru, inu adui ya ugwa, ngamumdjao nyontsi pia, ye utsura, ye zadjiri hao djana, yatsuzimiliya, kodjo amba za bavu djindrwadji, hauka weye hamba diviser pour mieux régner. Yapvenge yapvo kwezi. Wananyasi ikao ngari harumwa le bavu linu. Ngamdjuo uka wakati unu, occasion zindji ngazisezisewao. Ne mndru yarenge ntsi inu. Hauka ngapvo midji, ngapvo mabavu, yatsaha yahundre ndzia, yayandjiye, ha nvuu, hau ha wema, katsushinda. Hafanya heni influence yontsi pia, ngamwonao ze nomination, mwende hata mwono gouvernement, yusiwa, wahezo ha dharura, no ili yaone ka ngudjo shinda, yahundre ndzia yandjiye. Ngudjo jouer harumwa ze sens zinu pia, haina wakati wadjo ka babaya, harumwa mdji mdzima pvanu, nisa mwono ka Radio Nkazi, yatakewa, ila procédure ya utsaha, pvwabuhe namna, yoka mbe se mkazi wandjilwa, leo inu Mnungu na Mbeni, ye ndrongoo inu ngiyo, ngedjo djuwa kwa shabaha, wandru wanu watenye midji iyo, hata he midji pia ikao leo inu, katsushinda indjia. Yo nde mana ikao, ngebidi ritsebaha, ngebidi relewe stratégie yahe mwanadamu huyu. Uka we ntsi mwanadamu ikao, wananya wende mo likoli, kweli hadja harumwa école de guerre, mnu Farantsa, wandru wazamba, sha ye namna yasoma, kadjasoma stratégie ya Mfarantsa. Hauka Mfarantsa nge en Afrique ba Komori, ngwindjiyo, ngwitsomowo, ngurengo ze faida, yeredjei pvanu, yedja ina funshe ntsi yahe. Mbaba Lukumani, yende hasomo eze ndrongoo zinu, hadja pvo ntsi dju, nguri divisé, nguri tsambazo, ngudjo harumwa midji yahatru, sha heze intérêt zahe personnel. Yo nde mana ikao, woyi mnanyama umo, woyi mndru hatwari, woyi mndru ikao ngebidiyo, heni wana Mkomori ikao leo inu. Hasomo ha ukweli. Nguelewa ye namna ye dunia yendo leo. Nguelewa ye namna évolution sociale yendao. Kaone bali inu, limsongo labidi lirishangaze, liripvehe hule, hauka nyontsi pia, kasiri ya sho pvondze, rwalo mo ndani, ngweleo uka ze karne ngazibadilihao. Na heni heli karne yabadiliha, yotsodja ne maludja yahayo. Yeka hale wandru waka udo wana ha mipanga, leo inu riwaswili harumwa bunduki. Yapvo ye mana rawaswili yapvo, yo nde namna ye dunia ilo leo, izo pia zilala, pvadja zindrwadjina, she zirishangazao, ndapvo wanadamu walawa harumwa ze ndrongoo za ulana hama zinyama, za uka hama makanibali, sisi tasi rabaki, au contraire, ho ndo mahala riredjeyo, yo wandru wakaya warohao. Ridja harumwa shabaha kwezi watukufu, namna yoka pvaze réseaux sociaux zinu, inu ndo mbana ya mwando, niwonao ke mana mndru ileo, yatsosubutu djusa dji, yatsosubutu djusa hitswa, oharumwa mabani hahe, reka ndo Afrika, ikao, nguko pezo warendao, loka ndo walo à l'international, ndapvo elo ka ngasi hunu sontsi pia, ngaridjuzo ze ndrongoo zinu, na mi ngamumnikoni haduko pvandrema pvanu, pvanu ngaronehao ne dunia pia. Pvanu heni mndru nguono. Ipvenge kwezi watsino kamle, tsokandza ndje nisoutenir wanama wa la République, nisoutenir wanama ikao leo inu ngwawanao he amani iredjei harumwa le bavu la Hamahame Mbwankuu, ndronge pvanu kimwana Mwitsandraya, kimwana wahe le bavu, kimwana wahe inye, nihambilio wazee wangu wadjuhe, ndeka karidja djishwa wasi, kapvatsu djo ritsaha, wa alayhi salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mpaka, mpaka. Twadipatana Wakomori na ridjuse zitswa. Sehau haraka riwambie wavumanwa lawe. Wakwati makakane masiwa ya hatru kibla. Wamaliza ye mabavu mo midjini ngarichina nao. Yeka wona haya wadjodjuse mihono, wambe ridja toba, wadje na tauba. Esi ngiyo na msacha djako udjuwe zipvalwao, itendelwa ni madele kama peke keribadi, msada na rangariwa. Wakomori naridjuhe, rilinde masiwa. Eseho magharibi, ritsilie mizinga. E mwana ya mabuku, ni baba ya pesimu. Niko ine kaze kivu, imeliwa nenao, mapambano ya siasa, na mtendeli mdungeni, niko kwa weye masiwa, niko kulwa ezitswa. wahosao. Oweza akili wahe ntsi ngwapvira wongweni. Mdjuhane maswala we mwatrende na ngwayonze damu. Komori hakika ndiyo taabani, wanatsukaro muda walona imani. Emasiwa ya Mungu daraja wanawalwa wasiyo, werudi wezi wana mwimu, kama mjazayo, wanaka nyondo wabaki. Wakomori nali juheri, waile masiwa. Semo mamareni, riziki ya nizika. Ibada ya mabuku, baba ya pesi. Uhuru alileo hasubuti hende mashitaka. Akama Komori mwendza mali katsulala mbweni. Mwendza ya kikuji muro magobani hakizingwa rimwa. Kaya bahamo wangu ye ujone mwana dibe. Mungu lo mtiti shahari litizambe. Beho ye hari pvanu ritendelwa ni mazarifu, nena mna mliro mawo, nika msihu lene yezi ya Firauna. Moni na ijuhe kwa wakati uja. Sebo mabareni ritiliye miziga. Mariye kunzi wa Firauna zijusa. Sebo mabareni. Bravo, Majenga. Eh oui, il l'a si bien dit, le chanteur. Le moment est venu pour que les Comoriennes descendent dans les rues pour demander le départ d'un président illégitime et illégal. Un président qui ne fait que tuer, emprisonner sans raison. Descendons dans les rues pour demander un état de droit, c'est ce qu'il a dit le chanteur. Hata hari mobilisé. Hazamba e mhezadji, ukaya naritsanganyihe pvadzima uka wakati udja, risiho mabareni, ili ritsire bunduki. Riwaniye ntsi yahatru. Narimreme côté chanteur, emana tsi ndo uka rizini bahi, sha hari hamba, na ndrongoo ikao zo za haki, ya ukaya risiho mabareni, rifanye ze mbwana za lazimu. Iyo namna ya upara, ya uwapvandza, sha wadjau, ngapvo wandru wa kisiasa. Ikao ngwao ne namna wadjau ya upara, ya usensibiliser, na umobiliser, ili wandru wadjihundre harumwa mbwana za haki. Apvo nge ngamdjo tsaha mumreme kotiku. Mumreme kotiku we mwananyasi. Mwengoni mwa wananyasi wa eze mbwana zinu. Rangu nda pvala hata lelo, ramba, riomba Mungu ike zikaze pvanu siku ya lelo, ike ilo ne hutuba ya mwiso, pvanu ha ukaya Azali Assoumani, no wandru wahe wasi pvontsi. Amina. Ye hutuba ridjoka uzitowa, rizitowe harumwa e place ya indépendance, amina, yahe ntsi yahatru. Amina ya Rabbi. Ngamdjo mpara e mwanama Lafèvre. Yadje, ya sensibiliser, ya mobiliser. Lafèvre, waye! Daula ya haki, waye! Waye! Tafadhali mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori watukufu, waungwana, wahe diaspora, ukaya ngam amini ukaya heni mwananyasi, mbaba hatru, no wadzadze hatru watukufu ikao ngwao pvanu, wendao mbio hama nda zinu, warihumbisao na ndjema hama nda zinu, wao waungwana, wao wasalimiha, wao wotsi wamezi, wotsi washamfu, wotsi madhwalimu. Ngapvo usiku, hata ndjoka undjia harumwa ye sujet, ndjoka ye sujet ikao yo pvandza mwana. Bahi ngapvo usiku nakala Courneuve, ikao Barufu hakaya apvo ngapvo bwana, ikao mwongoni mwa bwana, wako usaidia yezi ya majuzubi. Bahi ngurambiyo ukaya, pvanu nganyina haki. Sha mi pvo namba amindaye, ngamindaye. Sisi ngarandzo rimwambiye ukaya, eka mndru hesani ka mndru haki, yapvo mndru nge mahakama, yapvo mndru hasa hukumu ka wandru wanu, tsi ndo tsoka wadjikaza daula ya uhaki, sha harudisa na ngwauna uhaki. Tsi kwandza namba ukaya, namnadje ridjo mobiliser Wakomori, ikao ngamdjo djiviwa, eka mndru dja Paul Tole Mze, yakana discours pvanu, na mwisha yavumbwa association Faina. Namnadje Paul Tole Mzeye, namnadje Hassani Goda, mdjoka na association Faina, na mdjoka na association Les Petits Anges, ngamdaiyo justice, no kamtsuhandza mrongozo warendwe mahakama nayi, uka ngwarendo nayi. Iyo ndayila mwana Paul Tole Mzeye. Ze association izo, leo wamba uka ngwazitungao ba ngapvo mwana yaviolewa, ngwadaiyo mahakama. Leo ngwatru ngwadaiyo ba ngapvo mwana yaulwaya, na ndo iFaina, ngwadaiyo mahakama. Namnadje mdjoka udaiye mahakama yawo, no kamtsuhandza mwambe kalima la mahakama, no kamtsuhandza mwambe kalima la kisiasa, no kamtsuhandza mrumbise, rambe ze ndona ipvo tsi dju, yapvo enyi nganyi wandru hindri. Eka hakika ngamwambo kweli Paul Tole Mzeye. Na wo tsi we mashishiyo, zengela pvanu wishiye, wende waredjeye association yaho, wambiwe ukaya, eka ngamdaiyo mahakama, apvo lazima hu, ngamdjuwa ukaya ye garant waheze institution, wo nde raisi ulo pvo ntsi dju, eka mahakama ngendo nayi, yapvo raisi ulo pvo ntsi dju nge muyi. Yapvo ze association zahanyu, Mlingo hamba ngamdaiyo mahakama yafanywa ha uhaki. Sha kamtsandze mwambe siasa ya kipolitiki. Ngezo ngamdjoka uzambadje. Ye ngamdjoka udai mahakama yende ha uhaki dje. Eka mtsandze mwambe ka wendeswe mahakama ngwa uwayi. Eka kamtsandze mwambe ka wendeswe mahakama ngwa wapeu. Nge kwezi wadzadze hangu watukufu. Wadzadze wendza irumbi. Wanashe hangu wa baraka. Ikao ngamdjitoleyao mwedja mwaremwa ni mvua, mwaremwa ni djuwa, mwaremwa ni neshi, wa harumwa mabangwe yahe Farantsa, ili mdailiye Komori uhaki. Nyinyi ndanyi mwana we djihadi, nyi ndanyi mlo na association ndjema, nyi ndanyi mdaiyo ze haki zahe Mkomori. Nyi ndanyi mwandzo wana hatru watsirendwe twabiya mbi. Nyi ndanyi mwandzo wana hatru djafaina, watsulwaya, watsiviolewa. Waka mdjanga mzambao. Nana zitrendwa yenge mshindi mdjo zifanya. Nge kwezi. Ngamdjuwa uka tsi nikwa mada ikao yo tsi nyangu. Uka inu mada yandza wo mndru mwendza thawabu. Inu mada yandza wo mndru mwendza kabuli. Inu mada ikao yo handza mndru mwendza faswaha. Ye mndru mwendza faswaha, wo 313. Ewa wo mba, nde mitrume. Wawo ndo wandru ikao Mnyezi Mngu hawanika faswaha, hawanika kabuli. Sha rambilwa wadjau riweshiliye, riwadundze, riwombeze dua ha Mngu, wa umma wa Muhammad swallallahu alayhi wa sallam warishiliye. Hoka ngasi mwengoni, si wandru ikao ngasi pvanu, si ndo wandru wa Mufti na Bajrafil, ndasi rilo pvanu, si ndo wandru ikao ngasi mawarathatil anbiya. Hoka si nde ramba wezo Mnyezi Mngu na mtrume wamba rambe. Si nde ritsaha we Komori yeshindro. Si nde ritsaho ye umma weshindro. Apvo si nde mawarathatil anbiyai, sha Mufti Abdou Bakar na Bajrafil, wawo tsi mawarathatil anbiyai, hoka ngwawo kinyume nizo Mngu yamba ya zamba, ngwawo kinyume ne Qur'ani, ngwawo kinyume ne makalima ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Basi djo handza nirongoze mba. Ukaya masikitifu mahuu. Ukaya leo mnashioni wa université Mkomori yafanya misomo yahahe hata licence, yatsofanya manifestation, pvwaka l'école ya daraja za juu Komori, baada licence, pvwakana BTS, pvwakana doctorat. Sha wafanye manifestation harumwa ambassade ya Farantsa, ba kwadjanikwa visa. Yao masikitifu. Zidjo paro wanazioni wawo wafanye manifestation ye Komori ike ntsi ya amani, na ntsi ya maesha mema, na ntsi ya msomo wa daraja za juu, tsi mpaka rirohe, tsi mpaka ridjinwa visa dja Farantsa, sha ridjuwe rike ntsi Komori, rifanye misomo yahatru, rihundre ze daraja zahatru, rifanye hazi, rihundre maesha mema. Zidjo paro wanazioni wa université waredjese manifestation yahawo, sha ndo harumwa présidence ya Komori, wende wadai ze haki zahawo za kikomori. Sha tsi ndo udjibaliya wende pvo ambassade ya Farantsa wadai visa. Tsi haki. Mnashioni Mkomori ngotabiho. Mnashioni Mkomori ngolo manani. Mnashioni Mkomori kutsunda mbendru wahala. Mnashioni Mkomori djuwa kaya si wananganyi rilo Farantsa, karitsuhula, karitsuhunwa ili msome. Karitsuhula, karitsuhunwa ili mvaye. Karitsuhula, karitsuhunwa ili myeshi. Karitsuhula, karitsuhunwa ili muhundre unono. Rimuleni ze cahier, rimuleni ze livre, rimuleni hena mba hindru yandzao, bali hata telefoni zanu, ili msome. Nge kwezi wa Komori watukufu, wadzadze watsuzi, ikao ngamdjo maonele djuwa volovolo, rambilwa ka فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Izo ndizo rambwa rambe reshelezizane. Henu siku ngaridjo pvanu rimwambiyani ukaya, narisiho ndziani, ba ngarikozao. Narisiho ndziani, ba ngamkozao. Ba itsono commentaire yatulwa pvala ni mwananyasi, mwambo pvanu ngamzinao hata ndi. Hata djauroha. Ngarizinao pvanu hata hoka hunu, rinikwe nafasi, ribulaze.